Hello web song by to norong ni bagai haino hai te kisa kok bro explain video tui faika chung tini salainai Tripura University ni hoite kaisa notification sok ojak TDP rong ni 1 semester 3rd semester 5th semester TDP rong ni am jokmung ni routing kisa suk change khlai rijaka koyekta routing change khlai rijaka o routing na tui chung tini faidi salainai bo date ko am jokmung tomani bo date thangi change khlai rijaka faidi ke chung ta bidon dige thalai kana keseng oro nugui no mangkha 10 tarik 4 March 2025 kaisa amjokmung tongmani abo tongmani honors 5 semester ni paper 4 amjokmung tongmani abo amjokmung ungsinai 19 tarik 5 2025 ni 10 tarik 10 ta am to 1 ta pm jora amjokmung ungnai gete tongo adinono 2 ta pm ni simung 5 ta pm jora education 1 semester ni human physiology 1 semester ni abo kai 10 tarik ni no abo tongmani 19 tarik 5 2025 angsinai abo kai 2 ta pm ni simung 5 ta pm jora gate tongo 2 ta pm to 5 ta pm kai music electric paper 5 mane 5 semester rong ni abo tongnai 13 tarik 5 2025 19 tarik 4 2025 2 ta pm ni simung 5 ta pm jora amjokmung tongmani abo hongkai englisinai english 1 abo hongkai englisinai 13 tarik 5 2025 2 ta pm ni simung 5 ta pm jora amjokmung ungnai tege tongmani 1 tarik 5 2025 o tongmani 2 tan simung 5 ta jora physiology 1 semester ni tongmani abo hongkai tisangai nai tisa change khlai jaka routing no 16 tarik 5 2025 thangai o amjokmung ungnai 10 ta ni simung 1 ta pm jora ke number 3 tarik 5 2025 2 ta ni simung 5 ta jora kaisa amjokmung tongmani abo khai geography 3 mane 3rd semester ni geography tongmani abo hongkai tabuk tisa change khlai jaka routing 14 tarik 5 2025 2 ta ni simung 5 jora o amjokmung ungnai hakhlai o video no sajak kanai video sajak like share comment khlai di channel ko talangai subscribe khai di mo hai notification dari college te uni